Coucou. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ncallah bxir akk i tellam. Smeḥt-iyi kan ɣef retard-agi. Donc, azekka c'est les vacances, am akken twalam. C'était prévu pour la semaine prochaine, pour le 16. Finalement, beddlen ṛṛay-nsen, ur neẓri ara acuɣer, ahat ɣef la quatrième vague-agi, neɣ je ne sais pas. Donc, ncallah, ad wen-d-sseqwuɣ les vidéos di les vacances-agi, ad sɛuɣ lweqt. Ass-agi ruḥeɣ-d ɣer-wen, ad wen-d-ḥkuɣ quelques blagues, i wakken ad teḍsem ciṭuḥ, amack-it tinekṣuṣt-iyi-d, voilà. Donc, la première blague. Yella yiwen iṭebṭeb akk di lmux-is. Yesɛa taǧaret-is, yemmut wergaz-is meskint. Après taǧaret-agi-ines teɛǧeb-as. Iɛweq amek i as-yini. Kul ass ad yaweḍ ɣer zdat tewwurt kan ad d-yuɣal. Yiwen ubrid juste yewweḍ ɣer tewwurt kan teffeɣ-d. Après iɛweq akk acu i as-yini, ixemmem akka. Axir a madame, amek ih, kac xbar ɣef umerḥum-nni? Tella yiwet telḥa akked yiwen. Après qqimen akk akkagi ttqeṣṣiren akk bien. Dɣa tenna-yas: "Ah, habibi," tenna-yas, "ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ." Tenna-yas: "Ugadeɣ la responsabilité, zzwaǧ." Yenna-yas: "Oh." Yenna-yas: "Tant que yid-i i telliḍ, ur ttagad. Ulac ni zzwaǧ, ni la responsabilité." Yella yiwen, nnan-as: "Anwa-yi ma tɛeqleḍ tameṭṭut-ik? Ad k-neɣleq allen-ik, ad tt-nsers gar 20 tyawin nniḍen." Yenna-yasen: "D'accord." Ɣelqen-as allen-is, ileḥḥu, ileḥḥu, yewweḍ ɣer tmeṭṭut-is, yeḥbes. Wehmen akk, acu-tt akk tayri-agi? Tefreḥ akkit. Nnan-as: "Vraiment, bravo." Nnan-as: "Amek armi i teḥsiḍ d nettat?" Yenna-yasen: "Sebḥan Allah, yers akk wul-iw, akk yethenna akk wul-iw ar tagi nniḍen." Yenna-yas: "Juste wwḍeɣ-d ar tagi, ya Laṭif, ḥusseɣ akk iman-iw ça va pas." Voilà, voilà, j'espère ɛeǧben-awent les blagues-agi. Lḥaṣun, nekkini ma d-ḥkuɣ la blague pour la première fois, ma yella tesseḍsay mliḥ, walit amek ara tt-id-ḥkuɣ. Ajeǧǧig, am d-ḥkuɣ la blague. Ima tenniḍ yiwen ubrid yella yiwen, iruḥ. Arǧu, arǧu, ad respiri. Iruḥ, iruḥ. Ini-as baba. Voilà, voilà, newweḍ à la fin de la vidéo. À la fin de la vidéo. À des prochaines vidéos, inchallah. Nniɣ-awen-d ad wen-d-ssafiɣ, inchallah, puisque c'est les vacances. Ttḥadaret iman-nwen aṭas ay imelḥanen. Je vous aime, je vous adore. Bye bye.